amigos, hoy vamos a reaccionar al juguete de Alberto. No se acuerdan, esta es la primera parte. Déjame que me... Vamos a abrir esta cajita. Si ven el video de la parte 2, creo que les va a gustar. Espera, que se quede. También pueden visitar el canal de Dagu Pérez, donde sube contenido. Vete sobre. Acá tenemos la figura de Alberto. ¡Silencio, Bruno! Ya. ¿No se acuerdan? Si ven el video de la segunda parte, creo que ya van a reconocer a Julia. Hola. Vete, ya te vas a hacer una reseña. Chaito. Y no voy a ver... ¿dónde está Lucas? Ese es para la parte 3.